Sequence 30. One left items. Tuleb, ma oleks pidanud aimama, et me sõidame ainult auto sees, on ju. Me saame seda, ma arvan, vahetada, aga siis ma ei garanteeri, kui hästi meil see video, kui hästi ma sõidan. Sa oled harjunud, siit ma kogu aeg niimoodi. Jah, siit juba praegu oleks halvasti. See rääkimine ja see... See on see rääkimine, sest eriti kui on tegemist ralliga, kus sa põhimõtteliselt pead ikkagi kuulama, mida sulle räägitakse ka sealt autost, nii-öelda autost, aga... Oi! No näed. Kohe aeda. Ühesõnaga, me mängime Dirt Rally 2.0. 2.0, just. Sihuke naljakas nimi. See on kunagi, kui oli Colin McRae ralli veel, millest kassas välja Dirt, siis Colin McRae ralli 2.0 oli samamoodi, et see on väike selline viide ajaloole, ma pakun, et kust see asi on juured saanud, sest see ralli ongi see, et Dirt ise on natuke läinud selliseks, et on mingid rekkad ja on mingid pakid ja on kõik muud asjad, sest Dirt Rally ongi selline nii-öelda back to basics päris ralli mäng, et sa lihtsalt sõidad rallit. Ja ma just tahtsin küsida, et see on selline konkreetne, sul on rada, sul ei ole teisi sõiteid, sa lihtsalt sõidad oma aega, sõidad järjest aega paremaks ja niimoodi siis kas edened või edene karjäärile. Just. Kindlasti kohe siia algus kõik tahavad teada, et kas need Eesti rallisõitjad on ka sees? Ei ole, vaat selles ongi nüüd see, sellel on üks selline suur miinus, on see, et kuna on ametlik see WRC mäng, siis seda ametliku litsentsi neil ei ole, ehk et neil ei ole isegi neid autosid, millega Eesti ralli sõitjad sõidavad. Soo, okei. Et mis on natukene küll kahju, sest et Ott Tänak paneb meil ju praegu ikkagi hullu ralli maailmas, aga siin on, noh, kõik muu nii lähedale kui saab, et mäng ise on tegelikult väga äge. Küll napikas, tõttes välja minna. Oota, aga... Ma nüüd rikkun su seda sõidu, seda kogemust, et kui sul kuskil on mingi pikem sirges, ma kujutan ette, et sa saad tegelikult vahetada nagu neid. Jah. Et vaata, kui sul on kuskil nagu sõike... Aha, oi, see näeb väga ilus välja. Jah. Et kuigi me mängime nagu selle tava... Oi, sõrraisk. No näed. Auto läheb puruks isegi. Väga kenasti läheb. Aga kuigi me mängime tava Xboxi peal, siis on siis isegi mitte Xbox One S, aga täiesti launch Xbox One. Ma arvan, et sa pead minema autosse tagasi, et siin nüüd päästa midagi, mis päästa on. Vaatame. Et ja tõesti näeb isegi nagu selle peal hea välja. Jaa, ma olen ise ka üllatunud, et ma tean, et seal on kiiretud, et see näeb hea välja just X-il, aga kui sul on hea PC, aga jah, tavalisel Xbox One'il on samamoodi ikkagi kiitust väärt. Nii, hakkab võiks minema. Aga mis siin siis on nagu, et kas siin on ainult see ralli nagu mängulaad või siin on nagu veel mingisuguseid asju, et või ta ongi nagu selline puhas nagu ralli case? Siin ainukene nii-öelda sellist sõiduvariantidest ainukene teine asja on see ralli cross, mis on nagu selline ringrada, mis on pool asfalt ja pool kruus, kus on ka päriselt vastased samal ajal rajal. Kui me saame siit sest välja, aga muidu valdaosa on ikkagi jah, see tavaline rallit on kiiruskatset, sa sõidad siin üksinda. Ja siin on hästi palju nagu vanasid autosid ja aegasamaid autosid, et need praegu siin on sellised umbes 20 aasta tagused need ralliautod, Mitsubishi Lancer, millega meid sõitis Tommy Mäkinen ja kõik need muud herrad. Aga siin on hea, et see läheb tänapäeva autodeni muidugi välja, aga mitte päris nende WRC autodeni, kui ma ütlesin. Aga ja siis muidu on rallisõit ja siis on see ralli cross, mida me äkki jõuame ka korra näidata. Ja ega siin, noh, nii-öelda nagu eri laade siin väga rohkem ei olegi, aga samas neid rallisid asju on päris palju ja need on kohati ka kiiruskatsed on päris pikad, et täitsa võid mingi 16-17 kilometrit sõita, et sul läheb ikka aega, mis on kift. Aga mingi online nagu selles mõttes? Online on ka, ma pole väga palju jõudnud uurida, aga online on selline, et sa näed nagu ka üksik mängus sa näed lihtsalt teiste inimeste aegu, et mis on see vahe ja siis, et sa lihtsalt ikkagi sõidad üksinda aja vastu, mida on teised inimesed teinud. Mingit ghoste või midagi sugest nagu... Ghoste saab teha, kui sa teed nagu mingi time trialeid, et nagu mingid väga kindlad ajad võtad ette, aga nagu selline live neti mäng on minu teada, on siiski üksinda teise. Okei. Aga... No vaatame siis, mis siis historiket ongi, et sa vaatad nagu neid, või noh, mingid ajaloolisi autosid. Jaa, et seal on lihtsalt sellised
ajaloolised autod, sul on mul on vist midagi siin pooleli, sest see algabki sellist vanadest autodest, mis on sellised aegasemad. Mäkki, kuidas kõige kiiremini saab autosid näidata? Et siin algab täiesti sellistest noh, vanadest Mini Cooperid ja asjad ja siis siin läheb läbi ajastu kuni selliste tänapäeva autodini välja, mis on kõige kõrgem klass, on R5. Aga kui palju sa mõjutada saad seda autot või nagu tuunida? Või siin on nagu, mida rohkem sa sõidad, siis sul tule unlockivad mingid kindlad upgradeid, aga need nagu natukene siin seal, et aala, mootor on natuke vastu pidava ja me sellised asjad, et noh, mingi Forza stiilis asja siin kindlasti ei ole, et siin auto on ikkagi enam-vähem selline nagu ta on. Et nagu juppide kallale ei saa minna, et mingid, ma ei tea, rehvide balanssi nagu seal sätida ja mingid sellised asjad. Jah, täpselt. Aga me proovime äkki korra rallikorrassi ka, siis siis on teised vastased ja pole mitte ühtegi nendest mitte kunagi sõitnud, siis saab kindlasti huvitav olema. Aga ta on muidu, kui sa, kas sa esimest mängisid ka? Esimene tuli välja vist siis 2015 aasta lõpus ja kuna, et siis on nagu kolm aastat umbes on neil vahet. Et esimest mängisin ka ja esimene oli ka väga kift. Et aga et see on nagu ikkagi väga-väga sarnane, et on nagu natukene ilusam ja kõik muu nagu ikka. Et see esimene oli ka, et oli aru saada, et see Dirt vajas nagu sellist ehedat ralli mängu ja siis sealt see seeri ongi välja arenenud. Okei, aga kui palju, või noh, just mõtlen, et vist oli suhteliselt, see esimene osa oli suhteliselt nagu basic vist nagu, et ei olda. No mingil määral oli, aga see on kohati sarnane, sest et sul ongi need mängulaadid ongi need kaks varianti, aga lihtsalt sul on palju autosid ja palju... Okay. Oi, issan, ma olen miksinda. No, vaatame. Mis, kas me teeme üksinda või ma laen lihtsalt uuesti? No, lae uuesti, vaatame, kas saame mingid vastased siia. Vaatame, äkki me saame midagi. Mul oli veel mingid asja küsida. Et aga vaata, ralli on nagu sõike, noh, ta ongi vaata nagu natuke lihtsam asi ja see on nagu enam vähem olemas kõikides teistes nendes noh, tõsisemates mängu või noh, nagu nendes autosimudes, et kas nendes siis ei piisa, et kas ralli on nagu nii oluline asi, et ja see WRC ralli on ka, et on siis vaja nagu veel eraldi seeriat, mis keskenduks nagu täpselt sellele samale asjale? Noh, see ongi, et ma arvan lihtsalt, et Codemarsid siis enda töörd on natukene, ta ei ole nagu nii hea, see on kõik muud asjad juurde tulnud ja see WRC enda seeria ei ole nagu nii populaarne, sest see ei olegi, noh, neil ei ole neid ressursse, mis on Codemasters, mis on selline suur stuudio ja kuna Codemasters on alati teinud sellisid häid rallimänge, mis on sellised mitte päris simulaatorid, aga ei ole mingid arkaadikaat, on kõikidel on fun sõita, et siis vähelt minusugulse inimese on see nagu rüsikas silma auka, et selline ehe rallimäng, et ei ole midagi rohkemat ega vähemat, mida vaja. Päris videod ka vahepeal. Jaa. Vaatame, mis saab. Okei. Ja rallikorsis on see, et siin on, ma ei tea, mitu ringa, aga ühe korra sõidu jooksul sa pead tegema nagu pikema ringi. Ja ise valid siis strateegia, ise valid millal, et millal. Rolling startu, ei. No vaatame. No. See on see vanakooli autotelefon, on seal suur. Nokia, Ericsson Hotline. No. Nii. Ja siin küll nagu on mõistlik, kui sa teistega koos sõidad, siis on mõistlik vist väljas sõita, ei ole. No. Mis nüüd juhtus? Ma pole väga kindel. Proovi muusti. Keegi läks liiga vara. Okay. No näeb, me olime nüüd killisemad, ei ole mingit probleemi. Ei olnud meie probleem? Ei olnud. Luvitav asi, või nagu, et seda kuidagi rohkem ei rõhutatud, et ou. No, kohe esimeseks, ei. Oi. No, see oli asfalt, või mitte asfalt, aga betoon. See oli betoon, Martin on refid, aga see oli betoon. Need on igal pool betoon. Mulle tundub, et need võiks mitte olla seal kohe seal raja ääres, kus sa väga kergelt sinna otsa saad sõita. Jah, see tundub ohtlik. Mulle ka. Keegi võib viga saada niimoodi. Oi! Issand jumal! Bauhausi reklaam märkisin praegu.
Okei, nüüd on auto päriselt katki. Nagu me näeme, siis meil ei ole ühte refi. Seal üleval on prediction, näidatakse, et see vist... Meie prediction, et me jääme viimaseks. Meil auto suitseb ja meil ei ole ühte ees refi. Me jääme viimaseks. See on nagu mina mängit. Aga teeme ühe katse veel. Aga sa oled nüüd natuke põhiosa mänginud, et kuidas siis mulje on, et... Mulle on kift, et on täpselt selline hea Codemasters mäng, et on ikkagi küllalt raske, aga samast on kohegi nagu lõbus, et ei ole selline frustreeriv raske, et sa ei mitte kuidagi saa hakkama. Muidugi nende hästi kiidete autodega tundus, et kõik on kaks korda kiirem kui peaks, et nendega peab nagu harjuma, et karjääri lõpupoole ma kindlasti jõuan sinna, aga... Aga sa saad igal hetkel nagu valida siis kiiremaid autosid ka ja nagu katsetada neid ka, et kuigi sa ei ole neid... Jah, kui sa nagu niisama mängid lihtsalt ühte mingit kiirust katset või rallit sa tahad teha, siis sa saad ikka valida. Et sa ei pea nagu neid autosid ilmtingimata lahti sõitma kõik, jah? Karjääris on see, et sa pead autosid ostma ja parandamine kõik maksab, aga niisama sõita saad ükskõik, mis autodega lihtsalt valida. Sures on päris äge lahendus, sest et mingites mängudest ikka väga nagu närvidele käib see, et noh, et mul on nagu veits kopp ees sellest mingisuguse vana risuga sõitmises siin karjääris, et tahaks nagu vahepeal midagi nagu kiiret ka ja siis see ei saa, et sulle ei ole veel raha ja pead välja teenima selle kõik, aga see on nagu päris cool, et sul kõik need asjad on käepärast. Minu mõttes, kas Project Cars ei teinud ka seda? Et sul oli kohe algusest? Project Carsis on jah kõik täiesti lahti olnud, et võtab. Project Cars on selline, et seal on nagu kõik rajad, kõik autod, et see lihtsalt on selline playground põhimõtteliselt nii-öelda. Et siin on nagu sarnane, aga et kui sa tead nagu mingit päris karjääri teha, siis sa pead ikkagi need altsid järgkirjagult ostma. Ma ei jõua järgi, mul ei ole midagi teha. Võõras rada, võõras auto. Proovi rääkida samale. Kõik need vabandused! Kõik need vabandused. No see on võidusõitlu naati head vabandused varnas sõtta, muidu see oli hea võidusõitlu. Päike paistab silma. Jaa. See uudemate mängudega isegi on nagu natuke probleem, et sul on see HDR lükkab nagu niimoodi näkku, et sa ei näe lihtsalt. Seda küll. Aga mis on päris cool on, nagu me nägime siin alguses, et on näiteks AI tegi vale starti, siis kui sa sõidad tavalist rallit, siis vahepeal on niimoodi juhtub, et tee ääres on mingi mees, lehvitab kätega ja siis sõidad natuke edasi ja siis on mingi auto on teeber veel seismäänd, et mingi vastane näiteks katkestanud, et sellised asja on päris cool, et nad on ikkagi mängu sisse pand. Et aga sinu kokkuvõttes on, see on mõistlikumast kui see WRC seeria? Ma WRC, et olen ait nagu demode põhjal või paar, äkki mingi 4 aastat tagasi ma mängisin ühte täismängu ka, aga need kuidagi Ei ole nagu nii pihta saanud kuidagi, et Codemasters ilmselgelt... Üks ref on puruks selle. Jälle üks ref on puruks. Ma ei saa aru, mida ma teen selle autoga, aga... No ei püsi. Ei ole sinu auto, noh, ütleme niimoodi. See on auto, ütleme, et see on auto... Ei sobi sinu sõidustiiliga. Ei sobi, see lihtsalt läheb katki. Ise läheb katki, ma ei tea mitte midagi. Aga jah, minu mõelest on see väga hea ost, sest et... Rallimänge tehakse harva ja see Dirt Rally 2.0 on tõesti üks, ma arvan, et see on hea ost, eriti kui sulle lapsepõlles meeldis kolmekri ralli, siis see on täpselt see, mida vaja. Kujutan ette, et kui sul on rool ja pedaalide värgid, siis see ühendab sellega. Siin on vist isegi oli mingi VR-i osa sellel vist arvuti peal. Seda ma ei oska öelda, kui oleks, siis see oleks eriti. Või vähemalt tulemas tegelikult. Et ralli vist sobib päris hästi VR-i jaoks, et kui sul ei ole nagu teisi autosid, kuhu, noh, okei, siin mängulaadis jah on, aga ütleme niimoodi, kui sa sõidad lihtsalt seda kiirust ja sa saad, noh, nagu jälgida seda ümbrust paremini. Jah, seda kindlasti, et võidusõida mängudel üldse sobib VR minust väga hästi. Auto läheb ikka väga koledaks. Aga päris ägedalt nagu poriseks ja... Väga mustaks ja väga katki ja lõpuks lähen. Ja näiteks, kui sa sõidad pimedas ja tuled lähevad katkis, sul ei ole mitte midagi teha. Sa lihtsalt sõidad täiesti kõik pimedas. Kui aga nüüd kui lõpetame, saad sa valida tegelikult seda rada või nagu raja aega, et mille sa sõidad? Jaa. Aga näite üks pimeda või vihma rada ja siis sellega lõpetame. Teeme nii. Nii. Siis me teeme jälle mingi ralli, time trial'i. Siin ikka midagi on, vaatame. Daytime. See oleneb. Kus ma tean, et ma olen sõitnud pimedas? Ma olen sõitnud siin. Task. Nii. Siis me peame natuke uurima. Cloudy oli seal, ma vaatasin. Sunset. No näite sunseti kasvi.
No vaatame, ma panen midagi lühemat küll, siis mingi 13 kilometrit, mis on sõitma ei hakka. Nii. Siis on päikese loojang. Võta mingi, ma ei tea, võta mingi väga klassikaline auto, mis võiks olla. See on Escort. No näiteks. Siis on Escort. Poolas. Sõidame Poolas. Sõidame keset Poola. Eesti reisijate lemmik, kes autoga sõidavad palju pikemaid. Ja, autotrippide kõige meeldivam osa on Poola. Ma olen seda ühe korra kogenud kaks korda edasi tagasi ja see oli kohutavalt meeldiv. Mm-hmm. Keset Varssavit oli näiteks kiirteel üks süttima läinud Ford Focus. Kah okei. Okay. Mm. Mõnus. Kõlab nagu Poola. Ja teine asi, mis oli Poolas, see oli selle sama tee peal natuke enne fookust. Mm-hmm. Kuna oli hull hummik, sest oli põlev fookus, siis keset teed tuli lihtsalt välja, autost tuli välja laps, võttis püksid maha, hakkas kusema. Ah. Ja ema aitas, hoidis pükse ja siis isa sõitis hummikus natuke edasi ja jooksid autole järgi, läksid tagasi autos. Ah, nii, nüüd näeme vähemalt selle. See on ka väga oluline sõna automängudes, et miuke näeb välja vesi, kuidas vees sõitmine on. No, peegeldused tunduvad ilusud. Väike, loojub väike peegeldub sulnilt. Jah, et see just, et mingid loigud maas ja kõik see asja on hästi kenasti tehtud. Mm. Kas see pidamine on ka siis teine ikka tuntavalt? Jah, kui on ikka märjad rajad, eriti kui näiteks üks sama ralli, mida sõidad, et nagu teed on hästi sarnased, siis kui läheb ikka märjaks, siis läheb ikka oma jagu libedamaks ja peab ikka ette vaatama, kui olema, et need tingimused on päris ohtlikud. No aga aitäh, Sulev! Et mulle tundub, et sellest sai pildi ette küll, et see ei ole kohe kindlasti minu mäng, aga ma pean tunnistama, et näeb väga ilus välja ja tõesti, et ma arvan, et kui sa oled fänn, siis siis sa sõidad esialgu kahe puu vahele ennast kinni. Et Tõrts Rally 2.0 tundub mängimist väärt. Jah, väga äge. Hmm. Aga aitäh, Sulev! Mina olen Rainer, kohtume järgmises videos. Suuret tänud! Tšau! Tšau! 50 Flat left long, 50. Three right long, opens over crest into slow. Six left long, tightens turn three. Five right long, 60.